Melafua ibá haró zerfá tuñí hoi faro né? Ibá hon zagat táke tuáñttú ekká hóbor asé né? Sinta gorá no foribó. Tuáñttú melafua ibáre tuaitó honíkka zana no foribó. Melafua ibá honíkkar zerfá no. Ar duniyar mazé honó zagar mazé melafua ibá nái. Kiyólla ehén hoódde óile melafua ibáre AI e banaiyé dé, yáni artificial intelligence or duara banai giyé dé. Añárar hotár mazé no buzé dé hétarallá bóli óre barir mazé hoitó saidde óile computer program yátoba computer machine ókkolor duara banai giyé dé. AI r zoriya duniyai dinottú dine bodoli zargói. Manúic ókkolor haskabar ókkolore sur gorí loi félar, manúic ókkol haskaba sára ói zargói. Hi friends, how are you today? Don't forget to share my video with your family and with your friends. I love you. Sóiya AI r modot loiyóre aññí ehón Fransot hotá hoiyúm. Salut, ça va aujourd'hui ? N'oubliez pas de faire connaître ma vidéo à votre famille et à vos amis. Je vous adore. Yar baade Koriyar mazé hotá hoiyúm. 안녕 친구들, 오늘 어때? 내 영상을 가족과 친구들과 꼭 공유해 주세요. 사랑합니다. Keén laiggé AI zoriya aññí oinno no zani dé zuban hoddúr hoi fari dé deikkó né? Tíaiyó, ehón añáttu mone hoódde ki héen hoilé, añár muggán loiyóre melafuaindór dil sur goróiya Shahrukh Khanor muk loiyóre bodoli félaiyum. Dekó dé héndilla screen or mazé. Foila cúrut ekkán añár sófi tuillí, yar baade dhákuttu ekkán Shahrukh Khanor sófi tuillí, yar baade eggúa start maijjí, marar fore fore Shahrukh Khanor muk añár mukor mazé aigiyói. Keén laiggé tóile? Tuñí enán hoóidde no faribá, enán ki real photo náki fake photo? Kiyólla AI e tuáñre héndilla sóiyi dóilla gorí laga fán gorí óre banai diyé dé. Endilla ekkán hamoré yar age manúic ókkolóttun goríbolla boóut gónta báñgi zaitoi. Ehón AI zoriya 5 sekendor bútore tuáñr muk ar zonor muk loiyóre sóiyi dóilla gorí óre bodoli félai fare. Tuñí no zano dé hotáre tuáñre hoó bái fare. Tuáñlla bóli tuñí zendilla melafuain só héndilla banai di fare, zendilla morotfuain só héndilla banai di fare AI e. Eggúa click gorónor zoriya tuáñr sulóre lamba gorí félai fare. Eggúa click gorónor zoriya tuáñr sulóre baiththá gorí félai fare. Artificial intelligence, AI e maincóre ham sára banai félaibo né, náki maincór ham ókkolóre hári loi félaibo, náki hítara manúic ókkol loiyóre mumor zindigi zaiyóre fight óibo, larái óibo AI loiyóre manúic ókkolór dormiyanor mazé? Yián bilkúl sóiyi, AI e manúic ókkolóttun aró toratori óre cíki fare, manúic ókkolóttun aró beci gorí ham gorí fare. Taráttun gúm za no fore, baáre za no fore, muhábbot gorá no fore, hána no fore. Tará 24 góntattú 24 gónta lagatar ham gorát táki fare. Héndilla dóile AI ki bála náki hóraf? One honóttor mazé bilaiye hána rané deikkó né? No dekó falla. Bidiyó ibá sóiya. Bilaiye hotó cúndor gorí hána rané. Keén laiggé tuáñttun? Zetará náki computer or babute túra mura no zane, AI r babute kessú no zane, hítarattú eilla bidiyó iín sailé mottor sóiyi falla. Iín de beggín sóiyi héen bóli no táribo. AI zoriya Messi de Ronaldore dusta banai di farer, taráre ekku fuáñre ham gorábai farer. Bana uddúr no, yar age gana gai faitto de hone, maincé yala AI yó de gana ókkol gai farer. Aññí eggúa Rohingya iskulla fuainólla eggúa kitab nal gorír. Kitab fíyan bana añáttu sófi lagér. Gura fuain ókkolor sófi, iskulla mela fuaindór sófi, bura manúic ókkolor sófi, zeilla niki dada ókkol, dadi ókkol, hítarar sófi ókkol lagér. Aññí keén goijjí, barir mazé aññí AI re hoiyí, añáttu endilla endilla hodún fuain lager, endilla endilla eggúa maiyafua lager, endilla eggúa bura manúic lager héen hoiyí. 1 sekendor bútore híte añáre dhac dhac añáttu zin zin lager hín hín beggún de félaiye. Zodi se AI no tákito bóli, añáttun bura manúic eggúa lagito, gura fua eggúa lagito, mela fua eggúa lagito, yar baade hítarare make up gorábolla manúic eggúa lagito, foto mariya ezzon lagito, yar baade edit goríbolla ezzon lagito, design goríbolla ezzon lagito. Yala añáttu kessú no lage, ekkán 5 tikka uddún hóssa no óiye. Barir mazé AI ttú aññí maiggí, AI e mana añáre beggín de félaiye. Osol hotá óiye de, AI añáre manaye gorí diye, yar baade 8-10 sekendor bútore añáre beggín gorí diye. Zodi se aññí hín maincór áte goráitam bóli kiyólla, uzu añáre 2 háfta thaim loito. AI r software ókkol asé dhoilla bodhoilla, zendilla niki Midjourney asé, yar baade ChatGPT asé. Ehón tuñí ChatGPT re hoisó, añáttu dúr lamba kitab ibá foitto mon no hoór, ibáre ekkán añáre baçi giri óre summary de héen hoilé mottor 2 sekendor bútore tuáñre de félaibo. Yar baade tuáñre iskulor mazé homework diye, gorí no faror, hítare dile mottor gorí dibo. Bolke tuñí video banabálla script magodde óile uddún tuáñre script dibo de, hoi faro né tuñí. Aró complex subject, zendilla niki mathematics, híni no de ehón AI e gorí di fare. AI maincólla bóli zendilla niki estemal goríbo, héndilla ekkán dark side ó asé AI r mazé. Elon Musk or hotá mutafek, Muúmar zindigi zaiyóre AI bore beci hótornak óit fare, beci dangerous óit fare. I think the danger of AI is much greater than the danger of nuclear warheads by a lot. Kiyólla héen hoilé dinottú dine AI ye ham ókkolóre kobza gorí félar, manúic ókkol ham sára ói zargói, bana fektorir ham no, bolke creative ham ókkol, zendilla niki artist ókkolór ham ókkol, music production ham ókkol, inín hoijjon AI ye control gorí félar, AI ye kobza gorí félar. Graphic designer ham ódode AI ye gorí farer, bolke laráir torika zibá asé íba ehón agor zobanar laráir torika nái, ehón laráir torika asé íba ódode AI zoriya bodoli zargói. Bolke AI ye laráir moidanor mazé cámil ói farer. Zendilla niki Turki, Turkiye tarár ducmon ókkolóre maribálla buli óre drone ókkol foida goijjé, plane ókkol foida goijjé, ziínor mazé niki honó driver no lage, honó manúic luksan no óibo, luksan sára tarár manúic luksan no fán gorí óre ducmonoré hótom gorí faribó. Yar age fektori ókkolor mazé, industri ókkolor mazé, laráir mazé, fottí zaga zagar mazé manúic ókkol lagitó. Ehón manúic hín ókkolór bodola AI ye beggín gorí farer. Héndilla dóile tuñí hoibá, ham beggín zodi AI ye gorédde óile añárar manúic ókkol beggín de ham sára ói zaibói, keén óibo, héen hoit faribá. World Economic Forum e artificial intelligence or babute ekkán report nelai. Hoódde ki héen hoilé, hoódde ói kessú ham ókkol háñi zaibói, kintu beca beci ódode noiya ham ókkol neeli aibó, zodi añára joldittú joldi AI loi óre boni faridde óile. Afsus, AI zoriya ehón maincé ódode beci fókra ókkol cúru goijjé, maincóre thiañ hamabálla lalsi ókkol der. Aró ehón siyasotor mazé yó beci AI zoriya maincé propaganda ókkol gorér, gollot news ókkol banar. Sóiyi no de foto ókkol loi óre maincóre fol bana félar, ezonore ezonore ducmon bana félar, bolke sóiyi no de sóbi ókkol loi óre maincór loi óre muhábbot gorabar. Manúic ókkol diya kulutot fori giyói, honnán sóiyi, honnán sóiyi no, hoi no farer. Hétolla tuáñttu zodi se dókabaz fókra inottú zodi se basi táka foredde óile AI r babute up to date tákibálla kucíc goríba, update rakíbálla kucíc goríba. Video ibáre ódode tuáñr family ókkolore yó fathai do, táke tará yó AI r babute zani fare fán. Muúmar zindigi tuñí tarár diháttu aró beci dháka aigiyói. Hédinna Elon Musk e hodún robot niyalaiye. Robot hínor dam bore 20,000 de 30,000 or mazé óit fare. Robot híne ki ki gorí faribó? Tuáñr góror mazé gorba aiccé né, gorbare mehmandari gorí faribó. Tuñí góror mazé ekela sinta gorór niki, tuáñre tuáñr robote tuáñr loi óre hotá hoibó, tuáñr loi óre kéla faribó. Baf edde maa góror mazé né niki fuare sómalaibálla uggúa manúic no lager, héndilla dóile robot híbaye fuare sómali faribó. Bolke robote duan besi faribó. Góror haz kabar zedún asé híndin gorí faribó. Keén lage? E zobanar mazé AI taxi ókkol asé. Endilla taxi, ze taxir mazé niki driver nái. Tuñí taxi ekkán order goríba online or mazé, yar baade boiba. Muúntu saba de ki driver nái. Tuáñr gari AI ye tuáñre loi zargói, tuáñr destination zere here foóñsai der. Onore ziín niki buzai híndin AI r babute ekkána gorí buzai de. Zendilla niki boddo doijjar mazé hoggúa masór kaháni buzai de, aró hoto dhilla masór kaháni onore no buzai. Tuñí ki buzor? AI muúmar zindigi zaiyóre ki añárar fuañijja bonibo, naki insán zatir ducmon bonibo? Meherbani gorí comment or mazé lekí do. Comment or mazé tuáñr báfa hondilla zanai do. Endilla interesting video ókkol sámnettún sabálla mone hoódde óile añár channel ore subscribe gorí rakó, follow gorí rakó, táke next video tuáñr hañsé direct foóñse fán. Yar baade video ibáre tuáñr family r hañsé yó fathai do, táke tará yó sámnettún aiyédde AI r babute húciyari táki fare fán.